Nyob ntawm no, hmo no tus hluas nkauj no tab tom hlais zaub nyuj na, thaij rau nej saib seb zoo li cas. Nyob peb teb chaws no muaj tej tug hluas nkauj zoo nkauj li no khwv khwv kawg nkaus li. Ntuj teb tag hmo li no los tseem nim no hlais zaub nyuj na. Nim no yog cov kav tsawb, nim no kav tsawb dab los yog kav tsawb nim no pub nyuj na, ces lawv coj los hlais pub nyuj li no. Yog koj tu ib tug nyuj sib nraus lawm ces ntuj teb tag hmo los koj yuav tau sawv los hlais li no na. Yog leej twg xav tau ib tug hluas nkauj nquag thiab khwv li no ces tiv toj rau tus ntxhais no na, tus ntxhais no tseem tsis tau muaj tus na. Yog leej twg txaus siab los tiv toj rau kuv, kuv mam qhia rau nej. Tus ntxhais no yog ib tug ntxhais nquag kawg nkaus na. Ntuj teb tag hmo no los tseem hlais zaub nyuj na, thiab tseem tsuas zaub nyuj rau nyuj noj na. Thaij rau nej cov phooj ywg sawv daws saib hais tias peb cov ntxhais nyob rau teb chaws no khwv npaum li cas. Lawv txoj kev khwv ces yog niam thiab txiv yug ib tug nyuj sib nraus lawm ces yeej yuav tau nrog niam thiab txiv khwv npaum li no thiaj li yuav tau noj tau hnav. Yog li no hnub no muab thaij rau nej saib hais tias zoo li cas. Lub neej yog ib yig neej twg yug ib tug nyuj sib nraus lawm ces cov ntxhais yeej tau khwv npaum li no thiab, tus nyuj thiaj yuav rog tau thiab coj mus nrau los thiaj yeej niam thiab txiv thiaj li muaj kev zoo siab thiab na. Muab rab riam los yog rab nim no pam tus coj los tuav zoo zoo no ces maj mam suam li no. Yog tus tsis nim no tau suam dua los yog tsis tau hlais dua mas hlais nyuaj kawg nkaus li. Ntsia li lawv hlais no mas zoo zoo hlais ua si xwb na, tab sis mas yus hlais kiag ces yus hlais kuj tsis zoo hlais li. Yog koj los hlais kam lawm ces koj thiaj hlais tau nyias nyias zoo nkauj xwm xwm yeem xwb. Yog koj tsis tau hlais kam ces koj hlais tau cov ntxhib laus laus ces rau tus nyuj, tus nyuj yuav tsis noj na. Ces nyob peb teb chaws no txog ib yim neej twg los yog ib yim qhov qhua twg yog hais tias tu nyuj sib nraus ces yeej khwv kawg nkaus li. Li nej pom ntawm no ntuj teb tag hmo los yeej tseem nim no hlais zaub nyuj rau nyuj noj los yog tsuav kav tsawb rau nyuj noj. Muab thaij rau nej saib hais tias peb cov ntxhais nyob rau teb chaws Los Tsuas no khwv npaum li cas. Txawm hais tias niam thiab txiv twb tau noj tau hnav khwv tsis muaj muaj nyiaj txaus noj txaus haus lawm los yeej yuav tau khwv vim rau qhov tias yug tus nyuj sib nraus ces ntuj teb tag hmo los yeej yuav tau sawv los mus hlais zaub los yog tsuav zaub rau tus nyuj noj kom tus nyuj thiaj li rog ib xyoos ntuj zeeg cim tsiab peb caug los txog coj mus tso sib nraus thiaj li muaj kev zoo siab hais tias tau yeej ces thiaj li khwv npaum li no. Hnub no kuv thaij los yog hais tias kuv qhia cov ntxhais uas khwv hlais zaub nyuj, tsuav zaub nyuj nyuj noj los txog no xwb, muaj dab tsi kuv mam li rov qab thaij rau nej saib dua. Yog li no kuv thaij los txog no rau nej saib xwb, kom nej paub hais tias cov ntxhais nyob teb chaws no khwv npaum li cas xwb.